Date tiempo cada día para aprender de la naturaleza. Date tiempo cada día para disfrutar de la vida. ¿Qué podemos aprender de la naturaleza? El arroyo nos brinda frescos raudales. Los árboles nos brindan la sombra. Las aves, sin pedirlo, nos alegran con sus cantos. ¿Y tú qué otorgas? Tú que compartes a la vida. Tú que compartes con tu vecino. Tú que compartes con el prójimo. La naturaleza siempre va a ser hermosa por una sola razón, porque ella está dispuesta a compartir lo que tiene con cada uno de nosotros. Y tú, mientras seas egoísta, jamás conocerás la verdadera felicidad.